Salut, chers internautes. Nou bien kontan pou retrouv zot azordi ankor pou ce moment de partage et de prière. E azordi, mo ti anvi poz zot enn kestion. Eski finn deza ariv zot dan zot lavi enn bann sirkonstans kot zot poz zot sa kestion la, kifer mo finn ne? Kifer mo finn sorti dan vant mo mama e kifer mo pe viv? Mo pa ti kapav deza mor dan vant mo mama? Ouswa mo pa ti kapav pa existe? E parfwa nou santi nou fristre, telman fristre avek lavi, telman fristre avek le soz ki pe pase dan nou lavi, ki nou ena sa bann reaksion la. E si mo dir zot azordi ki se pa selman nou, me enn personaz tre inportan de la Bib mem finn deza poz li sa kestion la. Efektivman, finn ena enn personn o nom de Job, alor ki li pou viv tan e tan de difikilte, telman e telman de problem dan so lavi, li pou poz li set kestion, li pou dir, kifer eski mo pa finn mor dan vant mo mama? Kifer mo finn bizin trouv sa lemond la? Efektivman, nou konpran ki bann soufrans kapav vreman dir, vreman difisil a viv. Me Labib dir nou enn kiksoz. Le Psaume 131 fer nou rapel ki se Die ki finn anvi ki nou existe. Bondie dir nou koumsa ki se li ki finn form nou dan vant nou mama e ki finn anvi ki nou existe. Se limem ki finn met de benediksion e de promes otour de nou tout le long de notre vie. Me le sel problem, malerezman, se ki le pese pa fer nou trouv sa bann benediksion la. Le pese pa fer nou trouv sa bann promes la, kasiet sa bann promes la an nou. E Bondie, kan li finn met nou lor later, li finn dir nou dan Zeremi, li finn dir nou koumsa ki li finn met nou lor later avek enn proze de pe e non de maler. Li finn met nou lor later avek enn avenir sertin e non insertin. Se pou sa ki azordi, Bondie amenn nou a reflesir. Wi, nou pe viv dan soufrans, nou pe viv dan difikilte. Me lasolision ki nou kapav ena, lasolision ki kapav sanz, transform notre vie, se Die e Die limem. Zezi Kris finn desann lor later, li finn mars ansam avek nou isi lor sa later la. Kan li ti la, 2000 an de sela, li finn geri lemalad, li finn rann aux aveugles la vue, li finn permet aux boiteux de marcher. Li finn fer de mirak e de prodiz extraordiner. E li dir nou koumsa ki li ankor kapav fer sa azordi. Ce Jésus qui était vivant 2000 ans de cela, c'est le même Jésus qui est encore vivant aujourd'hui, qui peut être vivant dans notre vie. La sel soz ki nou bizin fer, la sel soz ki kapav ed nou azordi, se ki nou aksepte Zezi Kris kom notre Seigneur, notre Créateur et notre Sauveur. E nou pou ava trouve. Bondie dir nou koumsa, gete si mo ouver jusqu'aux écluses des cieux pour faire pleuvoir sur toi les bénédictions en abondance. Le Seigneur kapav beni twa azordi ki pe ekoute. Si toutfwa to pe pas dan bann moman de difikilte, les mo priye pou twa. Prions. Papa ki dan lesiel, nou ena anvi dir twa mersi pou ta gras, mersi pou ta benediksion, mersi parski sa mesaz ki nou finn dir azordi la, omwin enn dimoun pe ekout li e omwin enn dimoun pe santi ki to prezan dan so lavi. Omwin enn dimoun ki pe bizin kone ki Papa, li pa finn ne par azar, li pa finn ne isi pou soufer, pou plere, pou gagn traka, me li finn ne pou viv dan lazwa, parski twa to finn met li isi dan sa lemond la. Malerezman, le pese finn antour li, nwarser finn kouver so lalimier, e azordi, Papa, li pe bizin to lalimier dan so lavi. Ki to kapav ekler li, iliminn li, ki to kapav beni li azordi, li ki pe ekout sa mesaz la, ki to kapav poz to lame lor li, e ki to kapav anlev tou nwarser, ki to kapav anlev tou amertim, tou difikilte, tou problem, ki to kapav donn li laviktwar azordi, parski se twa ki ena anvi ki li existe, e se twa ki ena anvi ki li viv dan le boner e dan lazwa, e non dan lapenn. Nou priye twa dan le nom de Jésus. Amen.